Custa presentada de oi apu biu unu sardu sardu u' pogheddu prus formali e prus colto. E duncas custu ti 'olit nai, 'olit nai ca su sardu no est aici pagu fini e grezu cumenti medas ancora narant, no? No est aici. Cumenti apu nau prima, ogna lingua tenit sa dignidadi cosa sua. Sa lingua, segundu me, si si fait arragodai de innui beneus, de innui seus, a chi seus. Est importanti, est importanti, est cumenti a una mama, chi est cussu fillu chi tenit bregungia de sa mama, chi arrefurat sa mama po cantu difetu potzat tenni o cali vida trumentada at ai passau. Pentzu chi custu sucedit 'olit nai ca calincuna cosa no andat, no funtzionat, nc'est calincuna cosa chi no andat beni e custu si depit fai pentzai. Est importanti meda custu, a custu puntu m'arregodu sempri e si dd'ollu contai poita ca po mei est u' acapiu, no parit ogna cosa de sa vida est s'una acapiada a s'atera. Custu amigu miu chi a bint'annus at iscipiu ca no fu ca fut adotau, in d'u momentu tragicu chi funt mortus su babbu e sa mama non nce dd'at fata a ddus podi sarvai poita no fut su fillu insoru At iscrobetu de essi adotau e totu in d'una si nd'est acatau ca dd'est torrau sa vida sua presenti de custus bint'annus e iat cumprendiu in cussu momentu poita cussu cuvisionamentu chi a bortas ddi beniat cun is amigus candu chistionat in iscola candu chistionant de sa mama de su babbu, nci mancàt calincuna cosa Cussu sensu de inferioridadi, su sensu de abbandonu. E fut arrannegau meda poita ca dd'iant cuau bint'annus de sa storia sua. E custu arrannegu dd'at portau a pensai a tenni bragungia ca no scidiat cali fiant is arraxinas suas. Teniat bragungia a nai ca no scidiat chi fut sa mama e dopu tanti po dda fai crutza, su spèddiu de connosci is arrexinas suas dd'at portau a girai mesu Italia fintzas a candu at agatau sa mama, at connotu sa sa vida sua trumentada e dd'at istimada, dd'at istimada e in cussu momentu s'est rendiu contu ca s'est afotiau custa serenidadi e custa dignidadi chi dd'at donau e at fatu modu de donai a su fillixeddu cosa suu cussu sensu de apartenenza chi dd'at a donai sa fortza in cali si siat logu, in cali si siat parti de su mundu at andai o s'at a confrontai cun cali si siat de su mundu, persona de su mundu e cussu deu apu acapiau custu, sa mama de custu amigu miu podit essi sa lingua sarda, s'amigu miu podeus essi nosu chi po tanti tempus no eus connotu sa vida, s'ant cuau sa storia nosta, poita si dd'ant cuada, deu de pagu apu incumintzau a ligi po contu miu e a scoberri cosas chi mai apa imaginau, ap'essi imaginau de chi fiant sucedias e mi dd'at fata stimai, non ndi tengiu bregungia, non ndi tengiu bregungia de essi sarda e de ddu chistionai, diaberus M'iat a dispraxi meda a intendi fillus mius narendi purtroppo sono figlio di Paolo e Maria Grazia, cumenti apu intendiu duas copias, una copia de pagu chi est benida a domu chi s'at nau purtroppo siamo sardi, cun d'u acentu milanesu po ddu cuai, ma si bidiant ca fiant sardos. E intzandus custu est po mei est importanti. Certu chi podeus abarrai oras a chistionai de custu sentidu importanti nci at a bolli unu convegnu a parti anchi ognunu podit potzat nai s'idea cosa sua. E duncas torraus a Ivu, deu apu lìgiu Cronaca de una morte annuntziada, sia in italianu che in sardu campidanesu e depu nai ca m'est pràcia meda e dd'apu lìgia chena problemas, pròpriu cumenti a s'italianu. Una cosa però diferenti, dd'apu intèndia prus acanta, cumenti ant nau Paolo e Iva totu, parit ambientada cun d'una bidda, in d'una bidda de sa Sardigna. Cussa basca, no? Cussas bias impruinadas, su silentziu chi parit ca s'intendit su coru batendi de is personaggius, cun is ogus allutus e is origas paradas. E cussu sensu de omertadi m'iat fatu pensai a is faidas de Cabesusu, anchi totus bint, totus intendint e nemus scit nudda. Depu nai diaberus ca Ivu est stètiu abili meda a donai un'anima sarda a custa òpera connota in totu su mundu. Manixendi fueddus chi deu no ia mai, no apu mai prus intendiu de candu est mortu babbu e mama e aiaius mius. E depu nai chi nd'apu tentu prexeri chi custus fueddus funt sparèssius po sa bregungia de chistionai in sardu, poita chi calincunu non nd'essit tentu bregungia fiant continuaus a esisti, no? Sempri po cudda chistioni chi connosceus e chi medas no connoscint e chi invitu a pigai unu liburu, a ascurtai ogna cosa chi riguardat sa storia nosta e eis a biri ca at essi meda mellus. E duncas depu nai bravu Ivu poita ca diaberus no sceti ses stetiu unu bravu tradusidori Ma po cantu podit balli sa su giuditziu miu de umili ligidora at dimostrau de essi unu scritori fatu, poita cumenti eus nau no bastat a connosci una lingua po scriri, tocat a portai un'anima e custa tui dda portas, dda portat, bravu. Ciao. Eh, grazie a custa picioca chi connosceus. Eh, nc'est calincunu atru chi 'olit nai calincuna cosa? Daniele Dattu, presidente de sa Pro Loco. Buonasera. De chi at lìgiu su libru mi seu pensau a su film de Rosi, no, cun cun sa chistionada in sardu, no, me in televisioni, no, segundu mei una cosa de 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 proporri. No, 'olia nai duas cosas. Est berus, est prus prus dificili a ligi e a scriri su sardu de ddu chistionai. Deu u' pagheddu de tempus fait fadia tradutzionis de de contixeddus, ndi tengiu traduxius una bintina, no, e E ci fiat una dificoltadi perché poita no no si sciriat chi fiat sa traduzioni de de su fueddu o de sa de su cuncetu, cumenti as nau tui. Deu mi seu agiudau cun ditzionariu punto org e cun archiviu sardu tramite internet. E infati ti 'olia nai, tui tenis u' blog ivomurgia splinter punto com, fatu fatu ddoi brintu, E 'olia nai custu, ti 'olia pediri custu, cali est s'agiudu chi podit tenni internet, is tecnologias nobas, po po fai in modu chi su sardu siat siat torrau a siat comunu a is piciocus, a is pipius. Ita ndi pentzas tui? Gratzias Daniele. Ma su chi ndi pentzu deu est facili meda giai chi ddu fatzu giai, cumenti as nau tui deu seu traballendi in internet cun su blog cosa mia giai cuatr'annus e prima traballamu in d'un'atru situ sempri mandendi articulus in sardu, poi po chistionis personalis nareus mi seu postu in propriu, nareus aici M'apu obertu custu blog e de intzandus seu sighendi. Cumenti at nau Paulu, sendi ca non nci nd'at atrus in su mundu, est s'unicu blog in su mundu totu in sardu. Teneus custu primau, nareus. No, deu internet ci creu, ci creu meda poita est unu mediu chi a su mancu is fedalis mius, is giovanus, ddu imperaus e ddu imperaus meda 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 meda. Deu po nai sa televisioni dda tengu ma Portat is fillus e is gavus totus stacaus. S'atra dì est intrada mama mia e m'at nau, ma funtzionat custa televisioni? E dd'apu nau, boh, at a funtzionai puru, però deu non ndi circu, est sempri studada, non ddu sciu. Duncas.